warahmatullahi wabarakatuh, sedulur semua. Salam persaudaraan. Kita mengunjungi sebuah kebun binatang gembira loka. Kita diwajibkan untuk scan aplikasi Peduli Lindungi, mencuci tangan, cek suhu, terus bayar tiket ya teman-teman. Ojo lali, jangan lupa, jangan sampai kesupen. Kita ngantri dulu bayar tiketnya. Harga tiket hari weekend Rp75.000, harga tiket weekday-nya Rp60.000 teman-teman, sobatku semua. Umur 3 tahun? Itu nih, sudah bayar ya? Sudah termasuk kapal katamaran. Ya, 7 atas, gimana? Ya, 7. 8 nih Marasya. 8 Pak. Kapal dan kereta ya. Terima kasih. Berapa Mbak? 4, 5, 6. 600 Pak. Bisa sewa sepeda juga lur di sini, sing tandem ataupun sing biasa, sing dhewean atau sendiri. Nah, tiket ya, tiketnya termasuk kereta dan kapal. Terima kasih. Ininya 3 tiket, di sini 5 tiket. Ini sama kapal, macan tutul, akses masuk. Gembira loka. Maaf sedulur, gambare goyang-goyang karena lagi setting kamera, jadi agak goyang sedulur. Halo KB sedulur, jangan lupa like, subscribe, matur suwun. Kebun bine sangat luas banget sedulur. Baru masuk aja udah lebar banget ini tempatnya. Welcome to GLZoo sedulur. Jalur sepeda, jalur evakuasi. Kita mampir ke kolam ikan sik lur. Di sini banyak koleksi ikan-ikannya. Ikannya gede tuh. Pura-pura ikan. Ikan arwana.
Kita mampir dulu dolan neng petting zoo. Ya tadi di depan nggak ada yang jualan ya. Udah poni.
Hati-hati di sini saat mengendarai sepeda karena jalannya agak menurun. Pastikan remnya bekerja dengan baik, sobatku sedulur. Yang bawa kursi roda ataupun kereta bayi juga harap berhati-hati ya sedulur. Keluaran bocah nih kok. Dronjong banget tadi iki. Boten purun. Sendiri dilarang balik ada. Terus rumahnya iki. Iki apa ga nganggo anu roller? Ada kapalnya lur. Di sini kita bisa naik kapal dan juga kereta gratis. Tiketnya. Iki Bu. Sampun nggih boten sanu tiket. Nggih, 8 nggih.
kita lihat ikan, pintunya ditutup, wahananya, wah, buaya nih. Hah? Yuk, jalan yuk. Buaya, mohon tidak memberi makan. Ini buaya semua ini. Ada buaya no di kolam no, pojok no, ada bubuk. Nih angsa nih. Entok angsa mas. Ini angsa. Entok mas. Oh, ini kuda nih. Oh. Babi hutan. Gandang kali. Afrika. Kandang sono no. Singanya. Yo sini, macan.
Panggil. Pohon kan? Panggil sini aja. Udah difoto belum? Ya. Oke. Aku mau bertiga. Berjalan. Jalan nih ceritanya. Hah? Jalan. Tarik, tarik. Ayo. Semua deh. Semua sekalian. Video masih. Sekarang kita. Satu, dua, tiga. Ada yang lihat ini dulu ada. Satu, dua, tiga. Lagi. Yang merah di atas, nggak bisa. Jauh.